Hangana chen ki be chelna tung hallaga yinglakpa ningam da minok noklamba punsina ya changlakpa thamoi ni yening holakpa haksang na leirol chalamdai thawai na leikol pangkiba he na soksin khraba hakchang na tarai ni hinglakpa araiba nante I orabaso hakchang da chikpa saba khara tawrabaso masa ikan kan na leirambani adobo treatment hokibadagi Meraba masado he na sonthakhibagum tawre ngasi makso blood flow chang naina ba hidak tharubadagi he na fattaba oiduna blood flow gi chang ado decrease tawrakpa amadi heart muscle da oxygen walakpa ischemic damage thoktuna mahi ICU da thamnaba ko chenchene masado gyan di tai haibabo adoki matik sonthakre leiriba doctor singduna ko chenchele ICU manung dana mayam do punna leiri magi thokpa ichai chaine punna mata leite maong maril ta da thariba famfam duda laisa tumina famlaga lei wa machet ama phongang de iliba fi gi fizi do makhut ani changlaga sru nei duna paisili adubo magi nakanda famliba banodi pina kapli ningam dabana phatte da ko na khoise Ngasi phawba isu asina na khoibu ngakpiduna lakpagi mahiro ngasi aigi isu na phagliba aidi magle pumna magle isu toiba malem gi mai chak mut khrabasu lainung sana mai chakti mut pa kawba leira roi haibado isu gi hak tak ta thogle ne mara leisadraba isu na pumna makki pap lawre ningam de ta ko isu toiba nangi narai buksi bukari no Banu wingni kaf ado laisa taba ngamlak traduna mamit ushilaga khangi sor asangba ama tapna hontharanga banu gi manakta changaktuna themjinbi agyasi yamu kaisu tawri igi khongjil do khasik tam tap thai haiba gi wani yamu kaisu tawdi banu inliva fiduna mapido tapna tai thoklaga laisa te yingli siza Nang isu bu thado kanu ko manakta lengdana layo mafam kaida su satkin yingo magi damak sangsara sina kapliba miyam asina wanariba isu leitrabadi nang aida natana sangsara se maina oina chaglani to nangi yambung thado kino ko siza laisa mapido tapna tarakle adubu nokmi banogi makutto paisin bidu nairi Thado oi, agyasi, ayambung bu thadok loi. Mahadi, ay koi inakta. Matam chupagi oina, lengdana lekitabani. Nasuna paraga halakpada, agyasi mayra paido na ngay biramo. Konong dahan biro, konong do yang hanglam lani. Nasusing halaktri pauba, agyasi na yingsin biramo. Banu laisagi makutto tapna paisin biragle. Agyasi chatke isu sing halakpa agyasi ngairamge tek ta kaidana halaktuna ne konongda isu iben nungai da pansi ko siza laisa banu de yinglaga makok tu tapna nomi banu sungi hak leramlaga konongda amu hankre mera bana asunna leikibana yang hanglaba kononga do senada basu yadabani banu so araiba natte hal matam oshilakpagi pothatuna leithokpani Pumna maki mapu oirambana mana kupna senaba ngami banu chatkiba ngahaki matong doctor sing thorakle makoi ubada laisa phamlambadagi tapna hawgali doctor sing do manakta changaklaga leplare laisa gi wahang puba meeting duda mayam maraktagi amana nodok na hairi kaisu thoidok patawjadre blood flow decrease tokiba duda masaka ina sonthakibani adu wai khoina piriba Anowa blood vessel develop tawagi therapy sida karam makhaide kankana mangamjare nusha tv gano hoji phawbadi karishu thoidok patawjadre laisa sor tapna hondok laga khayak tu milerammi tapna hangi room se kamai togani ICU da tum leidoira VIP room ni siza khulai amade machine watana legani marang kaina awat pala hendana thamjabani laisa khumlaktre makok tu tapna nomi Doctor duna amu makhatar
सर्जरी से पांथोक्ट्रि फाउबदी यारिमखै स्ट्रेस फ्री ओइहनबियो हार्ट टिश्यू सिंगसे खरा खक्तमक डैमेज ओइबगी नुमित खरा पीबा ngamjabani हार्ट रेट असी सोलबसु सोना ngasi hayeng mathau lekkhibagi matawdi uzade aikhoi laibak phabani adubu antidote leitraba arsenic aduna tissue mathang mathang chathopagi mami ama taribase masisu aikhoi kupna wa khanazaraki laisa khomnudre doctor singdu haigedaba khara hairam langa mai mai chanakre mera bakai su tawdre khanglabada laisa maphamdudagi thorakle ma mera bagi nakta changlamdre madugi mahot chumdring oina thorakle leiriba ningthemna chingba makhoida cheksina sinaramlaga thorakpani leiriba floor adudagi tapna tapna thorakpani bab oida yenglakpa mityengda maga mayoknana lindana chepleptuna mabu yenglambadu ure masu khongthangdo leptak tawna yenglaga lei linda su laisa obada ta changlaklaga hairi inamsi yamung kamai tawrage kaida lehoge ai ma unage yamung kaida leige si hairaga manung lomda koini yingi laisana pakum amatta piraktabaduda linda do hanne yinglamda changki ge tawi adubu laisa tumi leplambadagi linda gi khudang do ta fairaga laktan inlaga hanagum lefalli matawduda inganga krabalinda ngakna kori inam sija laisa iting tingna linda bu yinglaga mafam sida la amnaida kari wakhal khalaga lakpano yamung unagi haiba nang magi kanano namangda lepliba mabemma aise nangda kai oin oi charkho salo nasakto yingde ngasi don khattuna khumlaktre linda madugi mahut mapita na kaplaga inamsi ayam ladre ayam mundu kai su hairoi roibo oina ai ma bok tang yingsake iral pumna mangak pituna yamunga tawna hanbiyo laisa nokningdana nogle mi bwalaga lale haiba wahaiduna pumna mak yasinna ba yarade lo leitrabasu yarena mapagi machani nangso napagi sarok langke asinduna yamung mu manghanna ba hotna kiba thawai mayamgi marakta nangso amani leiba pungzau thinna magi nupi oina leiraba aibo sittaduna aingodagi mungani haiduna aibo sittana ngangkiba aina kawgani khakkhangano aina hanna hairi chalo linda puksel pi haina sano mabu ngawsaba leirang nangdi laredana yamungi masada tumit amom phauba siza aina to haningde phajana haringi sida yam thuna chatkro linda mamai do non tharaga kapkre kha khumba ngamdre adubu laisa de tokmak makha taragli khonjel do khajik tap tharaduna lebriba khongpham dudagi yamungi maikeida khongkap ama phauba thangjingi khangano iporoibagi matawda chaklaba thawaisina nangbo amu hana urabati kadai fawa yongna tamthirakani haiba ai isa fawa khangde khongpham dudagi mai leikho aina han haribasini yambungi mai kaida makhata ni yenglaklaba nang aibu fatte haigano wai singduda tensil lamle punsigi oina piramba ya thangum haining libado hairam daga laisa chatkre hojik taninga maktrilinda hairam bagi matung ina khongkap amatta thangsin bangamda makhada famtharanga pina kaple thamoi da lan krai ba wahai tattana solaga chakna lehore kha konung haibado tuki mati phibam kai ba mafamni suklaba urakta ariba ningkhaira badolanna ikoi koina leibani mafam aduda bandi kaya fadok oina thamli makhoi bungak pagat matik chana le mafam duda fadok bikrabadi punsigi siba ngaiduna leiraba ngaktani merabana pangthoge khankiba mitsudangi mangda roki bu hatpani mathau loirabada mitsuda bu house arrest gi lauthoklaga kha konungda puraklabani tawzaruba papna mabusu mayam duga chapmanana thammi leiriba kado suksuna mammi phaklang marina question duna leibana mi dilaredana uchek wayagi khonjel phauba tawa fangde kado gi kachil amada tasilaga family mitsuda hauzik su uri machagi asibak chak maduna chaina oina wakhal chuiraba gumlen bani chimbalduda tapna soli mapung phadaba wahi kaya ama ainani ichimsi su aina hatba icha ani su aina yamung sana kyabuso aina hatba ichabo aina hatba ichabo hu bizaba
ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯍꯤꯡꯍꯧꯕ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯂꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯥꯒꯩ ꯇꯨꯝꯂꯅꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡꯂꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯠꯁꯨꯗ ꯀꯞꯂꯦ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯟꯅ ꯀꯞꯂꯦ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯆꯥꯛꯅ ꯀꯞꯂꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯃꯝꯕ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎ ꯑꯗꯣ ꯈꯪꯉꯥꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯏ ꯑꯍꯧꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯗ ꯃꯤꯠꯁꯨꯗ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯌꯦꯡꯅ ꯔꯨꯝꯗꯣ ꯃꯩꯅ ꯄꯨꯡꯉꯥꯟ ꯉꯥꯟꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯛꯂꯤ ꯑꯃꯝꯕꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯨꯕꯅ ꯃꯤꯠꯁꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯊꯛꯏ ꯈꯨꯖꯤꯜꯂꯞ ꯇꯧꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯗꯣ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯡꯂꯛꯄ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯗ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯃꯤꯠꯁꯨꯗꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯤꯠꯁꯨꯗꯥꯕꯨ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯤꯠꯁꯨꯗ ꯇꯍꯥ ꯇꯍꯥ ꯂꯥꯎꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯒꯦ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛ ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯁꯤꯒꯅꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯎꯗꯅ ꯂꯥꯎꯖꯕꯇꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯦ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯁꯣꯛꯆꯤꯜꯂꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯎꯕꯗ ꯂꯥꯏꯖ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯛꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯋꯥꯕꯤꯔꯨꯅ ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯍꯟꯒꯅꯤ ꯅꯃꯧꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯨꯡꯍꯟꯒꯅꯤ ꯃꯤꯠꯁꯨꯗ ꯂꯥꯏꯖꯕꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯤ ꯄꯥꯊꯤ ꯀꯣꯝꯊꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯄꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯅꯪꯅꯅꯤ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯅ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯝꯕꯅꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯁꯣꯏ ꯇꯥꯅ ꯁꯦꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯅꯪ ꯄꯦꯜꯂꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯂꯥꯏꯖ ꯅꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯈꯖꯤꯛ ꯊꯣꯛꯅ ꯄꯦꯟꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯅꯣꯛꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯁꯨ ꯄꯤꯔꯛꯏ ꯂꯤꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯈꯨꯟ ꯁꯦꯡꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯆꯨꯝꯊꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯔꯝꯗꯥꯏ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯦ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯅꯔꯥꯜ ꯌꯥꯖꯕ ꯉꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯐꯕꯅꯤ ꯅꯔꯥꯜ ꯈꯪꯗꯅ ꯁꯤꯖꯈꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅ ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨꯅ ꯈꯨꯕꯥꯛꯇ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯗꯟꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯈꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯏꯃꯥ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯧ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯣ ꯋꯥ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯡꯇꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯃꯤꯠꯁꯨꯗꯥ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯥꯅ ꯌꯦꯡꯅ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯤꯠꯁꯨꯗꯥꯕꯨ ꯐꯥꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯏ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯨꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯐꯥꯔꯝꯕ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯤꯠꯁꯨꯗꯥ ꯃꯨꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯎꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯣꯏ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯃꯤꯠꯁꯨꯗꯥꯅꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯁꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯥꯒꯅꯨ ꯂꯥꯎꯖꯕꯇꯅꯤ ꯃꯤꯠꯁꯨꯗꯥꯕꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯐꯥꯔꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯂꯦꯡꯗꯅꯕ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯤꯠꯁꯨꯗꯥꯅ ꯃꯆꯤ ꯂꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄ ꯍꯨ ꯂꯤꯛꯂꯤꯗꯣ ꯃꯈꯨꯝ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯏ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯤꯠꯁꯨꯗꯥ ꯀꯣꯛꯆꯥꯎꯕꯤ ꯀꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯎꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯃꯉꯛꯇꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯤ ꯂꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯦꯡꯅ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯤꯠꯁꯨꯗꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯀꯥꯍꯜꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯗꯨꯗ ꯂꯤꯛꯂꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯍꯨ ꯃꯍꯤꯗꯣ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯈꯤꯕꯒ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗꯣ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯎꯝꯁꯤꯜꯍꯜꯂꯒ ꯍꯨ ꯑꯗꯣ ꯅꯝꯗꯅ ꯌꯣꯠꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯠꯁꯨꯗ ꯂꯣꯛ ꯈꯨꯔꯒ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯂꯦꯡꯗꯦ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯦꯟꯕꯁꯨ ꯇꯣꯛꯇꯦ ꯃꯍꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯀꯟꯕ ꯍꯨ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯆꯩꯅꯥ ꯐꯪꯂꯦ ꯃꯤꯠꯁꯨꯗ ꯊꯕꯥꯛꯇꯨ ꯃꯍꯤꯒꯨꯝ ꯆꯥꯛꯂꯝꯂꯒ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯏ ꯑꯣꯠꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯦ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ ꯍꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯃꯤꯠꯁꯨꯗꯥꯝꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯏꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯅ ꯏ ꯑꯣꯔꯤꯕꯗꯣ ꯎꯕꯗ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯀꯞꯂꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯣ ꯆꯦꯠꯅ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯈꯥꯡꯉꯤ ꯀꯪꯐꯥꯜꯗ ꯂꯪꯈꯠꯄꯤꯔꯛꯂꯕ ꯂꯦꯝꯂꯩ ꯉꯥꯒꯨꯝ ꯃꯤꯠꯁꯨꯗꯥꯅ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯣ ꯎꯕꯗ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯩꯔꯥꯕꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯨꯕꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡ ꯃꯦꯜꯂꯒ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯆꯥꯛꯑꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯥꯛꯑꯣ ꯃꯩꯆꯥꯛꯇꯨꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯐꯪꯂꯝꯒꯗꯕ ꯆꯩꯅꯥꯗꯨꯅꯦ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯂꯝꯒꯗꯕ ꯁꯤꯔꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯁꯤꯔꯣ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯀꯔꯃ ꯁꯣꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯣꯟꯒꯅꯤꯌꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯔꯣ ꯃꯥꯕꯨ ꯋꯥꯕ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯣ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅ ꯑꯣꯟꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯥꯡꯂꯝꯕ ꯃꯤꯠꯁꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯥꯛ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯃꯨꯛꯀ ꯂꯦꯞꯈꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯣꯜꯂꯤꯕ ꯁꯣꯔꯗꯨ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯥꯎꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯂꯛꯇꯕꯗ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯑꯣꯟꯈꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯠꯁꯨꯗꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯃꯅꯤꯡ ꯈꯪꯍꯟꯍꯜꯂꯤ
Makhada ningaidana leiribado mikup khara munna yinglami kappasu lepkhre haraubagi matoksu ude maithongdu chap tingna mitsudagi manak tamna tapna changsilakle yingna mitsudagi makhong manaktuda tapna famtharaklaga phibam chadraba mitsudagi maithongbo illiba fido lakthoklaga irenjana kupsinbi nauna pirang sintharakle lepa leita sinthaduna khonjeldo nikna haire thawai yaudraba mitsudabu yinglaga nungsibagidamag inemak buhat pangamlaba pap chelaba namo mangak piramu ko ima matangi mapok amatati apaba sangsara mata tingnasi inem buhat bagi pap se matangi mapok amata imagi seba mato lom na tawjaraga laman sing basakjage ko sintharabe pirang duga loinana Liza mitsudagi makhong chokna kurumi matam masu ngai ngamde kari chaina bu pigi khanba karamba minok na ngairiba hauzik maksu ingan ngalamba tiado pumam mamsin khiduna nimidangi matam oirakle fanadi kuire merabana Liza bu ngairakpa ayuk ngihak tang manak talerambadagi Liza udri Masada thaziliba mechin singduna hagolaga chetpadi ngamdabana kangtholda nga tharaga tumin pamduna lei makok nga tharaga mamitu ishilaga wakhalda ongli mabu kadai chatkiba thamoi ni ningse inakta lingdana leyoba ningsda mama hek thokpani tanjaduda saum amaga loinana phamung machiduda tapna famtharagli mamiti panglakti nupado adubo mamonogli misak tu udrabaso khanglabagum matawduda Liza nokmi haire aine haibadi kamai khangiba hawjikta da mairaba mamit panglaklaga Liza da nungsini yengi thawai laklagabo haksangna khangwedabagi maram leibrane angawbi nangbo Liza tapna noglei Shija yamungi nakta changsalo ikang khangawda itap tapna luthana hairakpaduna Liza tingak yenglaga khumi ayambungi nakta lerisidi nang kedori yambo mita zasat obra doctor koksira meraba nok thorakle nokna khummi angau bisidi nangna famido lap mali nangna changsila o haibani ne wahai de Liza tap thakre nokmi family bado khara hina nangna changsilak laga hangi yaraba meraba khumde yade haibago mangak to tap nairi matau to de Liza pisum khazik sukna Mamondi nok laga karamu changsili sisu yadriba yade karaga changsilo Liza mera bada munningli mityeng adugi maramdi changsin pham khangdre haibani masadu mera baga yam nakna famle madu fawba changsil o haibaduda ngawbani mani ngaw na yengli bada ubada mera ba makutto yam wana thangalak Liza gi makok to painaga magi thabak ta tapna chingsili matawduda Liza ipa pakhatna hai ta kaino yambo nangwani meraba Liza gi makok to tapna faraga khumi warasu nungai pangliba chaina se nungshi Liza mukla madu chaplekre sur tapna hontharaga makok to tapna nga thai ma su khangna chaina kaya phangdanaba maungda tapna thammi mana dumna leiringe meraba choktharaba makotna Liza gi mai thongda tariba sai maru kharado tapna yepsin biraga makha tarakle karambada thuna sawano nangsibo matik maya yam kalle aruba samudragi ronungdagi pukhalakpa nongleina athengba hingda khangawdana humlakpado madugi sawomdagi so nangi nungsibagi sawomda hele kalle nangsi kamdawano yambu ngawre Shija nokmi tawi mathada adubu leiriba phibamduda masadu lei tadabana yambo nang warani ai chumna phamgeba mairaba thadokte hena dum chena konsilaga khumi ai wade nangna piba khudingma chaina fanglabasu ai yam nungaiba matawri nakhutna thanga thawba ma pairaga thamoisida olarso ayo haidana nokadaba aina nakok machasina nga thabada awaba phawbigadaba nati
Yamung wadi siza ithanung du sum layo pigedaba amasu lairibani nangonda aroiba wahaiduda laisna mamaidu non khalaga merabada yingli aduga hangi tapna kari pidoiba meraba khumnakti laisada yinglaga nokfet tamak tawrakle nokna makhut amaduna mongi hek nakanda lairiba ngorok ngoba tagat tekliba khagi leihawdo tapna lamlaga lawi laisada yinglaba mamito thaidoraklaga chawna tasilaga pulliba sambulduda miding tarakle sambulduda nga yinglamlaga sarmarakta hangba malairibaduda makhunna pairiba khagi leihawdo tapna yepsinbirei mapa sadraba maduna makhutuna tapna semlaga laisada di yingda hairei itap tapna nushina pibagidi loiba nairoi nangidamak aina piba ngamloidaba leitabani mase tasing mawani piningbagi hairuradi ahangba tiyada maning tamna pairiba mapu leitaba le chingno phaise chingtharaga piwa hairabasu nangnabu hairaba ai piba ngamgadaba male adubo aina nangonda piningbba singi marakta sigi leirang sisu amane icham chamda nungsiba nang aigi nungsi warida nungsiba haiba wahaidudagi hena nungsiba nangonda khwedazabadagi hena khwedazaba nangi samjida khudol aina tambani yam pakche ikuna thetpa fangbagi oibanara laihawse nangonda yam pakche kresisa tumina tarambani pirang khangatlaga adubu ngamlaktre laisa khonjel thokna kapthorakle kapna mairaba bo konsilaga aire pakhum oina nangai bu nungsigano yambo nang nai bu nungsiba se ubada yam pakhale heman kre yamung nai bu nungsiba nang nai bu nungsiba uraga ay ngaubi ole ay ngaurabani yambo ay mi swale nangi damag ay mi hale yambo ima sire yambo ay ni ima hale yamong nungsiban mana ay mi hale yambo ima sire ikut bang nahat kre ay si mi hale yambo ay mi hale makun na hale haibasitati khanglalaroi khanbani adubo ngamdabana haidokle laisagi wahaido mairaba ngakpa haibabu pumnamang ngagle phana oidunasu laisabu kolibadudi thadokte tasingna laisana hatkraba khalli mamabo amuksu mathanda paukhum pise mamado soidana siramlani mikuptuda khangbasu ngammi magi sokchilaba phibam ubada laisna kayagi matik chaklamgadaba adum oinamak mairaba mamagidamak kapkanu haibadi ngamdre haunaruba tauda luraba mitsna adutagi pirang marik ama yamna wana sintharakle laisna kaplibado themba oina makhutna makoktuda tapna tapna nanbiraga haire athengma wahang ama imado chaina yamna fangkibra laisna makok tapna nomlaga yambungna fangliba chaina siga chakmanana sandokna taktrabasu gyan takre laisana mitsudabu karam nahat kiba mamagi damuk chaina amadi fawi adubu laisada sawu machet amatta pokte mamagi da mahorakliba ihuldo tamna fathaba oina sor amuk tang tapna onthai magi matauda laisa honjel nikna makha tarakle ai mi hale ai se mi hat bi oire manem hat pap chen bi oire ai yam patre yambo ai hincha bi ole yambo mairaba tamna nok thorakle mi halasu adum nushi phattavise aidi yaw ngause hincha bise ai pami mi hat bise aina nushi themlibani makoktuda tapna nan thamiranga adu kari hen maram leibano themlibasu tokte mairabagi furit machi amada chena paisilaga chakna soli aidi tin khangni tasingna mo chen bini yambo nang na hai bachumbe ai se tin khangni mau chen ba tin khang yuduna tumak leiba yamong bu chena piba pumna mok bu chena piba mau chaw ba tin khang oiram le ai se sonthang nana soli bado mairaba sutari
ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯖꯕ ꯃꯊꯥꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯒ ꯆꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯝꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯆꯣꯛꯊꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯣꯛꯊꯔꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯐꯥꯎꯗꯕꯒꯨꯝ ꯈꯨꯠꯁꯥꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯄꯤꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯀꯞꯄꯗꯣ ꯈꯔ ꯇꯞꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗ ꯇꯇꯨ ꯇꯇꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯌꯦꯡꯅ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯞꯅ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯕꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜꯒ ꯈꯖꯥꯏꯒ ꯇꯥꯏꯅꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯇꯨꯗ ꯃꯆꯤꯟꯅ ꯇꯞꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯊꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯄꯤꯛꯇꯛꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯒ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯗꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯊꯥꯗ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯣꯛꯊꯔꯕ ꯈꯨꯠꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯇꯞ ꯇꯞꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ, ꯇꯤꯡꯈꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯀꯨꯁꯨꯝ ꯂꯩ, ꯇꯥꯡꯅ ꯄꯣꯝꯕꯤ ꯀꯨꯝꯗꯝ ꯂꯩ, ꯑꯩꯅ ꯁꯖꯤꯕꯨꯒꯤ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯑꯣꯏꯒꯦ, ꯅꯪꯅ ꯀꯨꯁꯨꯝꯂꯩ ꯑꯣꯏꯌꯨ, ꯇꯥꯡꯅ ꯄꯣꯝꯃꯨ ꯊꯃꯣꯏꯗ, ꯐꯨꯒꯥꯏꯅ ꯁꯥꯠꯂꯨ ꯅꯥꯕꯗ, ꯂꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯤꯟꯒꯦ, ꯑꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯊꯦꯠꯀꯦ, ꯍꯥꯏꯅꯁꯅꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪꯅ, ꯇꯤꯡꯈꯪ ꯃꯅꯥꯆꯣꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯤꯜꯂꯤ, ꯅꯪꯅ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯕꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ?